Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Puji serta syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana dengan kudrah iradah Allah, geutanyoe mantong geubri keuseuhatan dan keuseumpatan sehingga masih dapat kita mengerjakan beberapa kewajiban, yaitu sebagai perintah Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian selawat beriring salam, mari pula kita doakan mudah-mudahan Allah sampaikan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Teungku-teungku sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah pembahasan kita pada malam ini masih sama seperti pada Rabu yang lalu, yaitu tentang rukun Islam yang pertama, yaitu mengucap dua kalimah syahadat. Nyan sesuai yang telah kita ketahui bahwasanya mengucap dua kalimah syahadat ini juga merupakan satu ibadah yang sangat besar. Ibadah yang sangat besar yang tidak boleh tidak dikerjakan dua kalimah syahadat ini ataupun diucapkan dan diamalkan mesti dengan ilmu pengetahuan. Sama seperti salat, puasa, zakat dan haji dikerjakan dengan dasar ilmu pengetahuan. Nyan juga termasuk yaitu syahadat rukun Islam yang pertama. Jadi, salah satu ilmu syahadat yang pertama syarat sahnya. Nyan seperti yang telah kita bahas pada Rabu yang lalu, mungkin ini kita mundur sedikit. Nyan supaya nyan lebih fresh. Nyan, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, dalam ilmu syahadat ini, yang pertama ada syarat, kemudian ada rukun, kemudian ada kesempurnaan, kemudian ada yang membatalkan syahadat itu sendiri. Jadi, ilmunya itu. Yang pertama ilmu syarat, yang kedua ilmu fardu, yang ketiga ilmu rukun, dan yang keempat dikatakan dengan ilmu kesempurnaan, dan yang kelima ilmu tentang yang membatalkan syahadat. Bermula syarat sah syahadat itu empat perkara. Yang pertama syaratnya yaitu diketahui. Yang diketahui artinya kita tahu cara membacanya. Nyan cara membaca yang benar. Nyan dikatakan dengan mempunyai ilmu, tahu. Nyan tahu apa yang kita ucapkan dan tahu apa maksud ucapan itu. Ya, nah. Jadi dari ilmu ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sampai ilmu kita mengenal Allah. Yang semua barang yang terkandung di dalam dua kalimah syahadat. Yang pertama syahadat Rasul, asyhadu an la ilaha illallah. Di sana terkandung ilmunya, nyan yaitu kita mesti mengenal Allah dengan 41 sifatnya. Nyan, ini salah satu syarat kita mengucap dua kalimah syahadat. Syaratnya diketahui, artinya berilmu. Ilmu apa saja? Yang pertama, ilmu cara mengucapkan dua kalimah itu. Nyan, dan kemudian ilmu kita untuk mengenal Allah, yaitu dengan mengenal 20 sifatnya yang wajib dan 20 sifat Allah yang mustahil dan satu sifatnya yang harus. Nyan, ini dikatakan dengan ilmu. Nyan, jadi yang dituntut oleh syarak kepada setiap muslim yang mengucapkan dua kalimah ini, nyan, mesti dengan pengetahuan supaya bisa menghilangkan kebodohan. Nyan, ya. Dan supaya bisa menghadirkan keyakinan. Nyan. Kita mengucapkan tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tiada Tuhan yang hak disembah. Nah. Tiada Tuhan yang hak disembah. Tuhan yang disembah banyak, tapi semua tidak punya hak. Yang punya hak disembah itu adalah Allah. Nah. Bukan tiada Tuhan yang disembah. Ada Tuhan yang disembah. Ya, walaupun kita tidak menyembahnya, ada disembah oleh orang-orang lain. Tapi maknanya tiada Tuhan yang hak disembah. Yang hak disembah melainkan Allah. Nah, nyan arti la itu menunjukkan nafi, tegah. Nyan, dan isbat, tetap, untuk menetapkan. Nyan, artinya tegah. Nyan, la-nya bermakna tidak, artinya tegah. Nyan, tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Allah. Nyan. Ini salah satu ilmu yang mesti kita ketahui. Jadi, makna dalam syahadat itu, makna yang sebenarnya tiada Tuhan yang hak disembah selain Allah. Kalau makna umumnya, tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Dijawab orang lain, ada Tuhan yang disembah, Tuhan lain. Jawaban kita apa? Tidak hak disembah selain Allah. Jadi maknanya tiada Tuhan yang hak disembah, yang patut disembah, yang boleh disembah. Nyan, kecuali Allah. Jadi makna la itu maknanya nafi. Artinya memutuskan segala Tuhan yang lain. Nyan, artinya memutuskan segala kesyirikan. Nyan, makanya ya, tidak boleh ada. Kemudian isbat, nafi isbat, arti isbat ditetapkan. Nah, ditetapkan tiada Tuhan yang hak disembah selain Allah. Titik. Ya, selain Allah. Ya, ya. Ya, nah. Karena meunyoe makna tiada Tuhan yang disembah, nyan mantong umum makna. Jeuet dijaweueb lé ureuëng laén, na Tuhan mata uroe, Lata wal Uzza dan leumo. Nyan, tajaweueb tanyoe, nyan na, tapi hana hak taseumah. Nyan, musyrik tu. Kecuali Allah. Nyan, jadi maknanya kokoh, tegas. Nyan, maknanya kokoh, tegas, artinya han jeuet na keraguan. Tidak boleh ada keraguan tentang menentukan, nyan, tempat kita berubudiah, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Tegas, tidak ada Tuhan yang hak disembah illallah, kecuali Allah. Nah, tetap tegas. Ya, nah. Jeuet. Ha, nyang bèk Nyang bèk tapaksa jih untuk ikôt nyoe. Ha, kan? Tegas. Tegas. Man. Ya. Tegas inilah yang menghilangkan kesyirikan. Man, kenapa bisa ditegaskan? Karena pengetahuan. Nyan kan BO bunoe tateupeue makna nyang hak disembah ngon nyang disembah, tambah hak. Yang sebenar-benarnya, yang pasti. Nyan, yang boleh. Nyan, jadi dengan la nafi tersebut telah menafikan yang lain semuanya selain Allah. Dan isbatnya telah menentukan Allah. Tidak boleh yang lainnya. Ya, sifatnya tegas. Nah. Jadi, nyan. Bandengan jih kiban, Teungku. Nyan. Ngon jawong soe meuhai. Nyan kita menentukan, menafikan, menghilangkan syirik dengan menyebut la ilaha illallah. Nyan. Bandengan ngon jawong meuhai nyan. Kiban contoh kheun, Teungku. Bila na ureuëng nyang ipaksa sidroe-droe ureuëng mukmin untuk teubiet Islam, walaupun gobnyan geupura-pura deumi jawong, teutap teubiet, karena meuhai kalimah la ilaha illallah, meuhai iman ngon barang nyang laén. Nyan, oh pura-pura, Teungku, adak pura-pura pih teubiet. Jawong, Teungku, adak jawong pih teubiet. Karena iman ini lebih mahal. Nyan, iman lebih berharga bahkan daripada jawong geutanyoe sendiri. Nyan. Jadi, ini menunjukkan, nyan, bahwa apa saja yang telah kita ikrarkan, ini bukan ikrar main-main. Kon jeuet taucab meunan-meunan. Dan nyoe nyang meusti geutanyoe pertahankan, iman nyang na walaupun hana taboh yum keudeh. Kita ini orang Islam. Seakan-akan kita tidak pernah unggul daripada yang lain. Padahal sangat unggul. Pakon unggul? Na iman, Teungku. Nyan, na jalan untuk mencapai kemenangan akhirat. Tapi meunyoe hana iman, hana jalan untuk mencapai kemenangan akhirat. Hana tiket di nyoe, hana nan inan. Nyan. Walaupun iman nyan ka lheueh geubi lé Allah, bak tanyoe teurasa hana nyum, teurasa hana penting, lagée hana geubi. Nyan, dikarenakan, nyan, karena dangkalnya pengetahuan, dan sehingga geutanyoe han teubuka jalan, nyan, untuk nyan tajalankan Islam nyoe beuleubeh sempurna, beuleubeh gét, beuleubeh cerah. Nah, jadi makanya sangat geutuntut, Teungku. Sangat dituntut. Nyan, yaitu menuntut ilmu. Jadi, Nabi berkata dalam sebuah hadis, "Apabila ada antara kamu dan ilmu, itu laut yang berapi." Misalnya kita di sini, tanyoe hinoe, Teungku. Nyang na ileumé di Kuta Blang. Bak tajak Kuta Blang payah lingkeue laôt meuapui, Teungku. Kon laôt leupie, laôt meuapui. Tapi walaupun hinan nyang na ileumé, payah langue, payah jak. Teutap geupeuwajéb lé Allah untuk minta ileumé nyan. Karena han meunang teuh nyan di akhirat nyan keucuali deungon ileumé, dan hana hasil peue nyang tanyoe peubuet keucuali deungon ileumé. Nyan bék sagai tanggap ileumé teuh ka na. Nyan ileumé teuh ka le. Jadi ileumé Allah nyoe cukup le, cukup luas. Bahkan nyang geutanyoe teupeue nyoe, bahkan ileumé Allah nyang geutanyoe ketahui hanyalah 0 koma persen. Nyan, jiôh that-that. Nyan, na jiôh that. Nyan, tapi watée mantong na keuseumpatan, di ketika kita masih hidup nyang pasti, mantong sehat, mantong na watée, nyan, tasisihkan watée. Nyan, tagunakan watée untuk mita ileumé peungeutahuan. Nyan, sambil kita mengerjakan ibadah. Nyan, sambil mencari ilmu, sambil kita mengerjakan ibadah. Nyan, meumada, Teungku, tidak meumada. Jangan meumada kita bersyahadat hari ini, ilmu yang kita pelajari waktu umur 5 tahun, umur 6 tahun, umur 7 tahun. Ilmu itu yang ada, syahadat sampai hari ini kita ucapkan. Ilmunya tidak pernah kita, nah, perbaiki lagi. Meunan cit ileumé seumayang, Teungku. Ileumé seumayang uroe nyoe, ileumé seumayang 10 thon, watée umu 10 thon. Sampoe uroe nyoe mantong ileumé nyan seumayang, Teungku. Nyan, cuman dumnan beutôi, dumna keuh beutôi ileumé watée umu 10 thon. Nyan, nah. Sehingga hana tom tamita-mita, hana tom tapeurbaiki ileumé nyan, sehingga bak tapike, na ileumé keu ilôn muphom. Nyan, padahai hana. Jadi, watée nyang tinggai nyoe, nyang na keuseumpatan nyoe, tagunakan untuk mita ileumé. Nyan, jadi salah saboh syarat untuk taucap kalimah syahadat, yaitu diketahui. Artinya, orang yang mengucapkan itu mesti mereka berilmu. Nyan, supaya mereka menghilangkan, menafikan kebodohan. Kemudian dengan ilmu itu timbullah yakin. Keupeue yakin nyan? Untuk menghilangkan ragu. Segala keraguan nyan gadôh. Pakon gadôh? Karena yakin. Pakon yakin? Karena tateupeue. Lagée contoh, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Allah. Nyang teuh Allah nyan. Nyan, taturi deuh Allah itu yang satu. Allah yang Ahad. Kemudian Allah yang Esa. Allah yang Maha Kuasa. Allah yang Maha Kuat. Allah yang Maha Mengetahui. Allah yang Maha Mendengar. Itu dinamakan apa? Ilmu. Sehingga dengan kita ketahui Allah itu sangat, nyan, tidak pernah sama dengan makhluk. Allah itu yang maha segala-galanya, sehingga kita timbul keyakinan untuk menyembahnya tanpa ada keraguan. Tapi bila hari ini kita tidak mengenal siapa Allah, soe Allah nyan, nyan dumna keukuatan geuh, nyan sampai pajan Allah nyan, nyan hana taturi, Teungku. Sehingga geutanyoe uroe nyoe beuhe, Teungku. Beuhe lawan. Beuhe pakai seulendang gobnyan. Salah saboh seulendang Allah misalnya, sombong. Nyan pakaian Allah Taala. Beuhe tapakai tanyoe uroe nyoe tasombong droe teuh. Karena hana taturi soe droe teuh, soe Allah. Keupeue pakaian nyang tapakai. Nyan, tapi di ketika geutanyoe ka taturi, karena ileumé soe Allah nyan, Tuhan nyang tanyoe seumbah nyan soe. Peue ureuëng-ureuëng bangai dum nyang seumbah Allah. Nyan kon ureuëng-ureuëng nyang hayeue-hayeue, ureuëng-ureuëng nyang jarang, ureuëng-ureuëng nyang unggul. Nyan, nah, sehingga geutanyoe timbullah keyakinan, gadôhlah keraguan tentang adanya dan kekuasaannya Allah. Gadôh ragu, Teungku. Nyan, ék tapuwoe keudeh. Nyan, nah, watée geubi musibah ék tapuwoe nyoe, segala sesuatu nyang keuteuntuan Allah, Allah yang Maha Kuasa. Nyan, di balik musibah nyoe na hikmah. Nyan, tajép mumat bak taloe nyang kong, Teungku. Nyan, taloe nyang han putôh seulama-lama. Nyan, nah, yaitu tamumat bak, nyan, bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe hana taturi, han tajép mumat, Teungku, ragu teuh. Nyan, bahkan geutanyoe teubiet di luwa akidah teuh. Kemudian, alheueh na ileumé teuyakin. Kemudian setelah yakin itu barulah kita menerima. Nyan, tateurimong Allah sebagai Tuhan teuh, Islam sebagai agama, Nabi sebagai Rasul. Nyan, untuk peue tateurimong? Nyan, untuk menafikan penolakan. Nyan, untông ngat gadôh bak geutanyoe, nyan ragu teuh teuntang adanya Allah, teuntang Islam, dan teuntang Nabi Muhammad. Nyan, han mungken ragu teuh apabila ka taturi, ka yakin, dan ka tateurimong, Teungku. Nyan, ka tateurimong. Kemudian, alheueh ka, apabila kita telah menerima Islam itu, tugasnya selanjutnya apa? Patuh. Patuh. Belajar untuk patuh. Usaha untuk patuh. Han patuh geutanyoe, patuh 100% hana, Teungku. Nyan, nyang patuh 100% yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, membawakan Islam, nyan tidak kurang sedikit apapun. Tapi tanyoe uroe nyoe kiban, Teungku? Usaha, usaha, selalu berusaha. Nyan, patuh terhadap Allah, patuh terhadap hukum-hukum Islam, nyan, dan menyempurnakan ibadah seperti yang disempurnakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan, itu dasar tadi ilmu. Nyan. Kemudian ikhlas. Nyan, alheueh ka patuh teuh kepada Allah, kemudian ikhlas. Nyan, ikhlas untuk menghilangkan kesyirikan. Nyan, supaya jangan kita mengerjakan sesuatu perintah dalam agama, supaya bék karena yang lain, beu karena Allah. Nyan, dan kita meninggalkan larangan agama juga bék karena yang lain, beu karena Allah. Nyan, jadi semua nyan terbuka dengan ilmu. Kemudian setelah ikhlas, jujur. Nyan untuk menghilangkan sifat yang munafik. Nyan, jujur nyan yaitu, nyan kita selalu mengerjakan, nyan, perintah Allah, nyan kon karena untuk menampakkan pada manusia, bukan karena dusta. Nyan. Kemudian mahabbah, tenang. Nyan, galak teuh keu perintah Islam, galak teuh keu perintah Allah. Keu larangan Allah galak teuh. Nyan, hana benci teuh keu perintah, hana benci teuh keu larangan. Kemudian segala hukum dalam Islam cinta teuh, galak teuh. Nyan hana merasa mengganggu dengan hukum Islam sehingga tateurimong. Kemudian, nyan juga larangan-larangan juga demikian. Nyan, dan segala yang diperintahkan oleh Nabi, nyan itu juga geutanyoe teurimong dengan baik. Nyan akan geutanyoe kerjakan dengan baik. Nyan mandum nyan berhasil, Teungku. Nyan dikarenakan ilmu. Nyan, tapi meunyoe hana cinta kepada rukun hukum Islam, sehingga akan menimbulkan benci, Teungku. Lawan cinta benci. Nyan teuh benci, Teungku, merasa terganggu dengan Islam. Nyan lagée contoh dumnoe tarek uroe, ureueng inong YouTube jilbab ho nyang geujak. Jilbab beupanyang-panyang bék deuh aurat. Nyan apabila kita tidak mengenal Allah, hana ileumé, dia nyan, Teungku, mengganggu. Nyan, merasa keberatan, merasa berat. Nyan, kita mengerjakan hanya karena terpaksa. Bukti jih, takalon jinoe di lapangan. Nyan, dumna ureueng nyan hana geuteurimong Islam padahai geuteupeue. Geuteupeue seumayang wajéb, tapi han ék geupeubuet, hana cinta. Geuteupeue tôp aurat nyan wajéb, tapi han ék geupeubuet. Nyan karena hana cinta geuh, hana meuikat até geuh ngon Islam. Nyan, nyang bék na bak geutanyoe adalah kebodohan tidak boleh ada. Ragu hanjeuet na. Tatulak hukum Islam hanjeuet. Nyan, alheuh nyan tatinggaikan hukum Islam hanjeuet, tapeusyirek hanjeuet, tadustakan hanjeuet, tabeunci hanjeuet. Nyang jeuet kiban jih, beuna ileumé, beuyakin, beuteurimong Islam, beupatuh dalam Islam, beuikhlas, beujujur dan beugalak keu Islam. Nyan nyang selalu mesti geutanyoe usahakan. Usaha, Teungku. Nyan sampai bisa bacut-bacut, bacut demi bacut. Nyan ibadah nyang kureueng tasempurnakan. Na ibadah nyang kureueng tamah, ileumé nyang kureueng tamah. Nyan tamah ibadah. Nyan beurukon seumayang lhée boh watée tamah beulimong. Beurukon ka na limong beumeujamaah. Nyan beurukon hana sunat tamah sunat. Beurukon hana zikir tamah zikir, hana doa tamah doa. Belajar sedikit demi sedikit untuk menyempurnakan Islam. Nah, Islam nyang tanyoe teurimong nyoe, nyan lheueh tateurimong Islam nyan, kon hanya tapeubuet suka-suka geutanyoe, tapi beutapeubuet lagée gambaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Useuha beu lagée nyan. Nyan, meunyoe uroe nyoe hana tauseuha lagée nyan, nyan, sika hana mupat tapeugah nyoe Teungku. Nah, mesti kita mengerjakan Islam ini sesuai yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, titik. Nah, kiban Nabi seumayang jamaah, tanyoe jamaah. Awai watée, tanyoe awai watée Teungku. Nabi na sunat qabliyah, ba'diyah, tanyoe bi beuna. Nyan Nabi masjid, tanyoe bi masjid. Nyan kemudian Nabi lheueh seumayang geuleueng jaroe geumeudoa bak Tuhan, tanyoe bi lagée nyan. Nyan. Meunyoe kureueng daripada nyan, nyan geurat geutulak. Karena kita mengerjakan Islam, setelah kita terima Islam, tapeubuet Islam hana lagée gambaran nyang geuba Nabi. Walaupun karena kualitas tanyoe pih tan. Nabi geutat teuga kualitas ibadah geuh. Ileumé cukôp le. Tanyoe kualitas hana, kuantitas pih tan. Nyan, ileumé dah hana, dah seumayang hai mandum teuh. Tuboh sagai lam sala, até teuh dari Sabang troh Maruke di peuet rakaat seumayang. Nyan, alèh nyan seumayang poh 2 lom. Jamaah hana lom. Sunat ba'diyah qabliyah hana lom. Alèh nyan zikir nyang waréd hana, doa pih hana. Nyan hana peuningkatan nyan lagée nyan. Nyan, beumeuningkat. Makanya, bacut demi bacut, bacut demi bacut, tajak. Nyan, jadi terbuka jalannya dengan pengetahuan. Nyan na pengetahuan, saboh teuha jalan, saboh teutamong. Saboh teuha, saboh teutamong. Nyan, meunyoe hana tamita ileumé ka keuh beuku Teungku. Seumayang geutanyoe, seumayang thon 2010 baroe jih. 2021 mantong lagée sot seumayang Teungku. Peuet boh rakaat, leuhô poh 3, meudoa hana, zikir hana. Nyan, pulang. Nyan. Ha, sunat ba'diyah qabliyah hana. Lagée thon 2010 Teungku. Nyoe 2021. Umu deuh nyoe baroe jih bisa 15 thon teuk, nyoe ka tinggai 5 thon teuk. Meunan lah bandingan. Nah, jadi nyang tanyong keudroe deuh Teungku. Nah, apabila geutanyoe ka taikrarkan kalimah syahadat, nyan itu kalimah yang sangat berharga, kalimah yang luar biasa yang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan untuk menafikan kesyirikan. Makanya kesempatan nyoe nyang na umu dia mantong, nyan bék sampai modal nyang ka geubri nyan sia-sia Teungku. Watée maté teuh, lagée ureuëng hana kalimah syahadat jih ka rugoe. Nah, karena tanyoe ka na jalan Teungku. Islam. Tapi meunyoe kon Islam uroe nyoe hana jalan di tanyoe. Tapi Allah geupeulahé tanyoe lam Islam, nyan na patot tasyukur Teungku uroe nyoe. Na patot ngon nyan mantong Teungku hana pat peugah haba. Nyan ngon nyan mantong hai tasyukur, leubeh han sép umu untuk tasyukur. Apalagi geubri sehat, geubri harta, geubri aneuk, nyan lé. Nyan hon tajak troh, tapajoh japli mantong geueueng, tapajoh saka mantong mamèh. Nyan mantong geubalek, si pajoh saka hana mamèh lé, sirah hana maté lé. Ngon nyan mantong ka sép Teungku. Bék ilée peue laén, nyan. Nyan, jadi bék gadôh ingat teuh. Watée masa umu nyoe, nyan, donya beuna akhirat belom tentu, keuneuk peugah di ureuëng awai, bu beuleu-leu eungkôt cut-cut. Donya pih beuna, akhirat pih belom tentu. Nyan, bék donya mantong. Akhirat tuwoe teuh. Bék lagée nyan. Oh, awai Teungku ka tuwoe, ka tuwoe awai nyoe keunan watée mantong. Nyan. Bék watée hawa di nyoe, watée ka lheueh tika éh hawa di nyoe. Hawa kujak jamaah, hawa kujak Jumat, lheueh tika éh di Teungku. Watée teuga deuem tapeukot dan. Nyan kan? Nyan bék sampai atra nyan troh. Nyan sigohlom troh nyan keuh. Nyan tasisihkan watée, nyan untuk nyan tasempurnakan Islam nyang ka geubri lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai rahmat nyan ataupun karunia Allah yang sangat besar. Nyan bukti kasih sayang Allah yang sangat besar kepada hamba Teungku. Nyan bék sampai tasia-siakan atra nyan. Jadi, ata nyan seubeuna jih lagée otomatis, Teungku Ridwan. Kiban tapeugah lagée otomatis? Karena geupeugah lé dalam hadis, apa yang kita tanam, itu yang kita petik. Nyan lé? Nyan. Meunan cit, jadi segala sesuatu watée keuneuk maté di singoh, nyan hinan nyang tentukan amal. Nyan, maka jih geupeugah, "Al-imanu aryan." Iman nyoe adalah teulanjang. Beunih iman nyang geubri lé Allah sangat sensitif lagée beunih. Nyan lagée beunih-beunih pohon misalnya. Nyan beunih nyang sangat ubit, bijéh, beunih iman. Nyan, teuka geupeugah, "Al-imanu aryan," iman itu teulanjang, mudah hilang, nyan mudah diganggu, mudah tercemar. Nyan, supaya jangan mudah tercemar, mesti iman itu dijaga, dibalut. "Wa lubsuhu taqwa." Pakaian iman untuk menjaga iman itu jangan hilang, yaitu takwa. Peue arti takwa, Teungku? Takot kepada Allah. Buktikan takot. Kiban tabuktikan, Teungku? Perintah takerjakan, larangan tatinggai, Teungku. Oh, gohlom ék, usaha beu ék. Nyan usaha kerjakan perintah, usaha tinggalkan larangan. Nyan, apabila iman nyoe bunoe ka tabalot, dari teulanjang ka tabalot, ka taibadah, ka tatakwa kepada Allah, sehingga iman nyoe berkembang menjadi besar. Watée ka rayeuk, nyan tantangan sikratul maut itu bisa dihadapi. Nyan, han gadôh iman bunoe, teuga iman tanyoe. Nah, pakon teuga? Karena gét that tajaga, tapupuk. Taibadah makin kong laju, makin cinta keu Allah, makin cinta keu agama, makin cinta keu Nabi. Dengan sebab ilmu dan dengan sebab nikmat dalam ibadah, dengan sebab ibadah, dengan sebab ibadah berkembang-berkembang menjadi besar. Ya, walaupun rayeuk tantangan singoh, ya, tantangan nyan bagi ureuëng nyang ka lagée nyan hana lé. Ya, nah. Jadi otomatis inan jih tapeugah. Ya, nah. Ureuëng-ureuëng nyang teuingat singoh la ilaha illallah, nyan, ureuëng nyan ka tamong syeuruga. Teuh ureuëng nyan nyang teuingat nyan, Teungku. Nyan, nyang keu jinoe nyang usaha kerjakan perintah Allah, dan usaha meninggalkan larangan. Ya, mudah-mudahan demikian. Raya that volume. Volume raya that. Hana. Ya. Jadi dikatakan, ya, nah. Jadi untuk menyempurnakan segala sesuatu dalam ibadah, yaitu yang pertama, yang diketahui, artinya dengan ilmu. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Taala, "Bismillahirrahmanirrahim. Man syahida bil haq wa huwa ya'lamun." Orang-orang yang mengakui al-haq, nyan, wa hum ya'lamun, itulah orang yang berilmu. Nyan, orang yang mengucapkan dua kalimah syahadat dengan benar, nyang beutôi, nyan keuh ureuëng nyang na iéleumé. Nyan, nah. Orang yang mengakui al-haq, ya, mengakui tiada Tuhan yang disembah, nyan mereka, ya, mengetahui, yaitu mereka yang berilmu. Ya, meunyoe hana iéleumé di teuntang syahadat nyoe, pengakuan geutanyoe nyoe tabeue. Bahkan bisa-bisa pengakuan geutanyoe nyoe nyan hana sah, Teungku. Nyan, syahadat geutanyoe nyoe hana sah. Karena ureuëng nyang beutôi syahadat, nyang iéleumé nyan geumeusyahadat deungon iéleumé, ureuëng nyan pasti patuh. Dipastikan orang itu patuh. Karena gunci bak phon bak yakin keu Tuhan sagai. Sehingga mereka patuh. Tapi apabila hana meunyum syahadat, karena kita tidak mengenal Allah, hana tabelajar tentang dumna kekuasaan Allah, kiban Allah nyan, nyan deungon taturi sifeuet-sifeuet, nyan maka jih apabila taucab dua kalimah syahadat, nyan peurasaan tanyoe mantong biasa saja. Nah, hana patuh teungku, han patuh. Ureuëng nyang ucap dua kalimat syahadat dengan ilmu dan yakin mereka itu apa yang dia ucapkan karena mereka mengetahuinya, maka gambarannya orang itu patuh. Nah, patuh terhadap perintah. Nyan, dan patuh untuk meninggalkan larangan. Nyan, nyan gambaran nyan. Dan orang itu mengerjakan dengan ikhlas. Dan mereka mengerjakan dengan senang hatinya. Nyan, dengan cintanya. Dan mereka itu menerima, nyan, Islam dengan senang hati. Jadi hinan gambaran jih. Supaya geutanyoe kiban cara, geutanyoe lé ureuëng kiban cara, teungku beu-ék dan seumayang, beu-ék dan ibadah Allah. Turi Allah ilée. Dumna kuasa Allah, pat tanyoe, pat Allah. Nyan, soe tanyoe, soe Allah. Taturi lé. Allah itu wujud, ada, bagaimana adanya. Tidak bersebab, tidak bertempat, tidak berwaktu. Nyan, kemudian Allah itu kidam, sedia. Kapan sedianya? Nyan, tidak ada batas waktu. Huwal awwalu wal akhiru. Nyan, kemudian Allah nyan baka, kekal. Sampai kapan kekalnya? Selama-lamanya. Nyan, tanyoe nyoe, manusia ini adalah fana. Nyan, sampai pajan udeb? Sampai geubi udeb lé Tuhan. Watée hana geubi udeb lé, maté. Nah, jadi perbandingan geutanyoe dengan Khalik nyan sangat, semua tergantung ada di tangannya. Nyan ka taturi, baru jeuet taseurahkan droe teungku. Nyan, ka yakin teuh. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Kuat, Allah Maha Kekal. Nyan, baru jeuet tamumat keunan teungku bak taloe nyang kong. Meunyoe hana taturi kiban tamumat teungku, ragu. Nyan, watée geubi raseuki bacut, alhamdulillah, seunang that Allah geubi raseuki, taturi, tatusoe bi soe Allah. Nyan, watée geubi phét bacut, nyan, nyang keuhinan ka hana teurimong teungku. Na kuseumayang padahai gob mi seumayang tan, tapi le ilôn na peukah lagée nyoe. Na saja teungku nyang meragukan até teuh. Nyan, karena bunoe pengetahuan tentang syahadat kureueng. Nyan teungku, nyan neupeurdalam ileumé tentang nyoe, nyan ilmu-ilmu mengenal Allah. Nyan, ilmu mengenal Allah mesti kita perdalamkan. Dan yang kedua, nyan syarat sah syahadat itu diikrarkan, artinya diucapkan. Nyan ucapan dua kalimat syahadat itu mesti diucapkan dengan lidah. Dan yang ketiga yaitu ditasdikkan dengan hati, artinya dibenarkan oleh hati. Ya, nah, bagaimana hati itu membenarkan? Apabila kita pertama tadi telah mengenal Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Yang mana Allah itu? Ya, bagaimana cara kita mengenalnya? Allah itu yang gaib, tidak bisa kita melihatnya. Bagaimana cara kita mengenalnya supaya kita patuh kepadanya? Yaitu dengan mengenal sifat-sifatnya. Yang mana sifatnya? Sifatnya ada 20. Dan sifat yang mustahil ada 20. Dan sifat yang harus satu. Nyan, sehingga baru ditasdikkan oleh hati. Apa yang diucapkan tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, yakin até teungku, ipeubeutôi lé até. Nyan, tegar até, tegas. Nyan, tegas. Nafi segala yang lain selain Allah. Nyan. Jadi, meunyoe hana taturi Allah teungku, meu'ah tapeugah nyoe. Nyan. Nyan hék taboh sira teungku, tabeue sabe kuah. Nyan, hai mangat teungku, hai mangat. Nyan. Nyan pih karena seulamat uroe nyoe, meunyoe le ureuëng meu-eu ureuëng teubiet Islam, karena naudzubillah, rhom seudot. Nyan, meunyoe le ureuëng meu-eu teubiet. Nyan, naudzubillah. Dan teungku, bateue syahadat teuh. Nyang hana peungeutahuan nyoe, bateue syahadat teuh. Nyan le that sifeuet-sifeuet geutanyoe nyang membatalkan syahadat teungku. Nyan. Ji ileumé nyan, nyan beuna. Pertama ilmu, ilmu. Jalan keluar keselamatan di mana saja ilmu. Ya, nah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Ureuëng nyang peureulée beuseunang donya, mita iéleumé donya. "Wa man aradal akhirah," ureuëng nyang peureulée beuseunang akhirat, mita iéleumé akhirat. "Wa man aradahuma," ureuëng nyang peureulée beuseunang dua-dua, beuseunang donya, beuseunang akhirat, mita iéleumé dua-dua, iéleumé donya beuna, iéleumé akhirat beuna. Nyan, nyan pasti. Nah, karena mandum adalah, nyan, dipastikan semuanya itu berhasil dengan pengetahuan. Dan dipastikan semuanya akan, nyan, gagal, yaitu dengan kebodohan. Nyan kebodohan membawa kegagalan dunia dan akhirat. Nyan. Ha? Makanya jalan untuk keluar daripada kebodohan, yaitu dengan mencari ilmu pengetahuan. Dan yang keempat, nyan. Dan syarat-syarat yang keempat, diamalkan. Nyan, diamalkan apa yang telah diucapkan. Nyan, diamalkan apa yang telah diucapkan. Yang diucapkan, "Tiada Tuhan yang kusembah melainkan Allah." Apa yang mesti diamalkan? Nyan, selalu meyakini di dalam hati bahwa Tuhan itu adalah, nyan, Khalik, nyan, tempat kita sembah. Nyan, kemudian kita mengamalkan apa yang mesti diamalkan. Kita ini adalah sebagai hamba. Nyan, kita amalkan apa saja yang diperintahkan, nyan, oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena kita telah mengakui semua kehidupan kita adalah tergantung ada di tangan-Nya. Jadi, buktinya kita kerjakan perintah, kita tinggalkan larangan. Sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Nyan, hana ék meusigoe teungku bacut-bacut. Nyang bèe hana jak-jak. Nyan, nyang bèe bak that, duek teubiet bak that. Nyan, beumeuningkat, beumeuningkat, beumeuningkat. Nyan, bahkan ureuëng nyang rugoe geupeugah, nyan, uroe nyoe ngon singoh hana meuningkat ibadah geuh. Nyan, nyan rugoe teungku. Nyan. Uroe nyoe ibadah meuseu 6 on, barô geukira hayeue lam agama singoh beuna 7 on. Bèk sampai idong bak 6 on sabe. Nyan, apalagi itreun teungku. Nyan, idong bak 6 on sabe mantong geukira rugoe teungku. Uroe nyoe 6 on ibadah, singoh 6 on mantong geukira rugoe. Apalagi uroe nyoe 6, singoh 4. Ha, singoh 2 kan? Beumeuningkat, meuningkat. Ah, kok jih meunan. Nyang diusahakan beuistiqamah dalam saboh ibadah, lagèe teuh istiqamah teungku. Nyan, lagèe dalam meununtut ileumèe, nyan istiqamah ju idéh. Nyan, meuseu malam Rabu na beuet masjid. Nyan berarti tanyoe nyan han jeuet tuka barang nyan ngon barang laén, istiqamah teutap. Kecuali halangan nyang diterima oleh syariat, nyang diterima oleh syariat, nyan baru hana teujak. Ahli nyan fokus dalam seumayang jamaah lagèe nyan cit. Nyang beuteutap, nyang beuteutap fokus. Nyan target tanyoe teungku, target. Bèk hana target u akhirat. Target nyoe peubaca Quran lam thon nyoe beuna 3 goe tamat. Ya, ataupun nyoe target tiep malam Jumat baca surat Kahfi. Beuna target-target lagèe nyan. Inti nyan keuh amalan nyang leubeh. Watèe han jitamong rot laén, han sép amalan rot laén, geucoklah amalan nyan, peue amalan ku? Amalan seumayang jamaah nyang tinggai-tinggai. Amalan surat Kahfi Jumat. Amalan mita-mita ileumèe hana piôh-piôh. Nyang beuna amalan nyang muncul bak geutanyoe. Nah, beuna saboh amalan nyang muncul. Nah, ikhlas. Beuna nyan teungku. Nah, beuna target. Nah, kan? Lagèe seumayang jamaah bèk tinggai nyan teungku saboh peue kheun. Cita-cita nyang sangat besar dan agung nyan. Nyan bèk tapike tanyoe hana nyoe mantong nyan. Nyang padum thôn u likôt ka abéh lolos, nyan ukeue. Nyan meunyoe teuingat ukeue nyan, cita-cita nyang sangat agung nyan bèk takeubah teungku. Hana keuseulamatan keucuali ngon geuteurimong amai seumayang teungku. Nyan. Ureuëng nyang beutôi seumayang ureuëng nyan, faqad khaba wa anjaha. Peugah Nabi, sungguh mereka telah menang, wa anjaha, dan mereka telah berhasil. Gohlom maté teungku, gohlom tatanom. Gohlom maté, gohlom tatanom, ureuëng nyang gét seumayang, nyan faqad khaba, peugah, orang itu telah menang, wa anjaha, dan mereka telah berhasil. Telah. Makna telah ka geujamin keuseulamatan ureuëng nyan mantong di donya dan di akhirat. Telah. Arti telah teungku buet gohlom troh keunan, tapi telah. Nyan dinamakan dengan jaminan, ya. Jaminan. Nah, cuman kiban teungku tapeugét lagée nyang ka geumbai Nabi lagée nyan tapeubuet. Meutai leumé, kiban Nabi seumayang. Awai watée meujamaah, ba'diyah, qabliyah, zikir, doa, saboh paket. Hanjeuet kureueng paket nyan. Awai watée jamaah, sunat ba'diyah qabliyah, zikir nyang waréd, doa. Saboh paket teungku. Meunyoe kureueng daripada paket nyan, nyan hana sesuai ngon Nabi peubuet. Nyan saboh paket teungku. Bék deuh lé seumayang tajak seumayang leuhô jamaah sagai. Tajak seumayang jamaah, jamaah sagai. Ba'diyah qabliyah nyoe na tacok. Nyan ban peuet boh paket nyang laén seulaén seumayang watée nyan, nyan untuk peusempurna seumayang nyan. Meuseu seumayang leuhô, awai watée leuhô, jamaah seumayang leuhô, qabliyah ba'diyah leuhô, zikir nyang waréd lheueh seumayang leuhô, doa lheueh seumayang leuhô. Nyan mandum-mandum nyan untuk tempe seumayang, seumayang leuhô. Nyan saboh paket untuk tempe seumayang leuhô nyan. Pasti ruhueng seumayang tanyoe. Kon meuruhueng bitiré. Ha, bék tapeugah baco. Hai teuh baco teungku. Kucuma meunoe hana, alèh nyan bak dam suci kadang putra kureueng, pokok jih ada saja. Nyan, hai mungken lheueh tasaleuem seumayang cilak lagée tasuet tisu putéh. Hai putéh. Pasti sangat banyak bocornya. Jadi ngon peue tatempe teungku? Awai watée jamaah zikir nyang waréd, sunat qabliyah ba'diyah, nyan leueng jaroe bak Tuhan. Sehingga teutempe seumayang nyan, geucok seumayang nyan, geupeuék u langét lé malaikat, troh keudeh u langét ka lheueh tatempe teungku. Ruhueng bunoe dum. Geucok geupeuék u langét. Pajan barô geucok teungku lheueh, lheueh tameudoa beuteurimong, nyan barô geubungkôh. Nyan, pat nyang na ruhueng bunoe, berarti ka abéh itôb, ka lheueh tatempe. Nah, watée troh keudeh geupeusambah keupada Allah. Nyan, nyoe pat seumayang hamba uroe nyoe. Ma mi hana tempe teungku, watée geubuka peureuseh umpung seurabe teungku. Ndoh umpung seurabe? Ha? Ya, umpung seurabe nyoe. Mi hana tempe. Watée geubeuet, keudeh watée geu-eu. Siam watée geu-eu. Nyan lagée ta-eu rot noe, meunan deuh rot deh, tumboh deh. Ha, ruhueng mandum. Cuman deungon tapeubuet bunoe upaya lagée Nabi sempurnakan, nyan ka geupeugleh mandum, geupeuék lah u langét. Geuteurimong lah. Nyan, teurimong. Nyan maka jih, nyan paket nyang lôn seubut nyan, nyan saboh paket. Nah, saboh paket untuk peusempurna seumayang fardu bak watée nyan. Nyan, tahu kan? Nah, untuk peusempurna seumayang leuhô nyang geutanyoe seumayang, nyang cedera-cedera nyan, nyan kheueh deungon zikir, deungon awai watée, deungon jamaah, deungon doa, nyan, dan deungon sunat qabliyah ba'diyah. Sabab alheueh nyan mandum barô geubungkôh teungku. Tapi meunyoe lheueh tasaleuem, hana tapeubuet sapeue lé, ka tapeugah haba, ataupun ka tabeudôh, ka tajak, ka tateubiet. Oh, berarti hana tamah lé, hana bungkôh laju. Meunyoe bunoe lheueh tasaleuem seumayang teungku hana geubungkôh ilée malaikat, geuduek lé geupreh. Nyan, oh dam zikir, pasoe lom zikir nan lam nyan, teuk tabungkôh sigoe. Nyan doa, qabliyah ba'diyah, jamaah, awai watée. Nyan barô lah geupeusaho mandum, barô geugeumbok, barô geuba. Nyan. Ha? Meunyoe taseumayang i rumoh sidroe, teuh kiban cara geubungkôh teungku. Cit meugeungieng dah meunan bungkôh. Hana itu. Hana meugeungieng, nah, bi pane lah. Kan? Bèk hana mangat geubungkôh cit, geubungkôh hana. Ha? Sidroe taseumayang i rumoh, poh 3 lom. Agam di lom. Ya? Ya, jamaah meunan. Ya, masya Allah niku. Ya, donya penting, tapi beutaingat, akhirat leubeh penting. Dan donya penting, akhirat tidak kalah pentingnya. Luar biasa akhirat niku. Ya. Jadi kesempatan beutaingat pih hana dua goe. Ya, kesempatan hana dua goe, sigoe kesempatan, watèe sehat, watèe na watèe, watèe mantong udép. Nyan, bèk di watèe ka hana sehat lé, watèe hana lé watèe, watèe ka maté. Hana guna lé niku, ha? Nyan, jadi nyan beuingat-ingat teuh, beurangkaho tajak, nyan. Beutaingat donya penting, akhirat leubeh penting. Donya penting, akhirat leubeh penting. Nyan, selain kita gunakan waktu untuk mencari nafkah donya, nyan, beuna cit watèe untuk, nyan, tamita, nyan, amalan-amalan yang bisa membantu geutanyoe sebagai amal kebajikan di dalam nanggroe akhirat. Ka teungku? Nyan, jadi peuet boh syarat baru sah taucab kalimah syahadat. Nyang peurtama beutateupeue, nyan teuh beutateupeue bahwasanya syahadat itu geubagi dua. Syahadatain. Peurtama syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Dan yang kedua syahadat rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam asyhadu an la ilaha illallah terkandung 41 boh sifeut. Dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah terkandung 9 boh sifeut. Nyan ka sah taucab. Kemudian yang kedua, taikrarkan, kita ucapkan dengan benar, dengan tajwid yang benar. Kemudian, apa yang telah kita ucapkan, yang ketiga, mesti kita yakin. Dan yang keempat, kita pelihara. Nyan, semua ikrar tersebut, iman ini kita pelihara, yaitu dengan mengamalkan dua kalimah syahadat itu. Nyan syarat, teungku. Nyoe tinggai syarat nyan, han sép syarat. Lagèe lam seumayang na ileumèe syarat, na ileumèe rukon, na ileumèe bateue. Salah saboh syarat seumayang, suci daripada hadas kecil, beuna ie seumayang, teungku. Nyan syarat. Uroe nyoe tajak seumayang, tanyoe hana tatueng ie seumayang, taseumayang. Na sah seumayang, teungku? Na sah? Hana tatueng ie seumayang, taseumayang, na sah? Hana, pakon? Han sép syarat. Peue syarat nyang sép? Suci daripada hadas. Hadas peue? Hadas kecil. Nyan, pernah hana meunoe, hana tatueng ie seumayang. Han sép syarat. Tatamong lam seumayang hana teubiet-teubiet. Seumayang tarawih 20 rakaat. Hana tueng. Han sép syarat. Nyan, hana syarat. Lé? Nyan, lagèe syarat tajak ho nyang tajak lagèe nyan cit syarat. Nyan, ka lé? Peue? Kan nyoe nyang di syarat nyoe peugah kan? Nyan hana sah ikrarkan. Pertama, meunyoe hana ileumèe teuh, nyan sép syarat. Nyang keudua, meunyoe hana tabaca deungon beutôi, nyan sép syarat. Nyang keulhèe, meunyoe hana yakin até, nyan sép syarat. Nyang keupeuet, hana tapeubuet peue nyang ka lheueh taucab, nyan han sép syarat. Jadi, beusép syarat kiban ileumèe teuh beuna, nyan watèe taucab ngon babah beubeutôi, dan nyang keulhèe até teuh beuyakin, dan nyang keupeuet tajaga, yaitu taamalkan apa yang telah kita ikrarkan. Nyan syarat jih. Nyan. Adapun kesempurnaan syahadat itu empat perkara. Supaya syahadat kita ini sempurna, yang pertama mengetahui. Nyan juga sama. Yang kedua diikrar dengan lidah, dan yang ketiga dibenarkan dengan hati, dan yang keempat yakin. Nyan, ya. Demikianlah kesempurnaan syahadat itu. Kemudian rukunnya, rukun syahadat ada empat. Yang pertama, mengisbatkan zat Allah. Menetapkan, meyakinkan zat Allah, bahwasanya Allah itu ada. Nyan zat yang ada. Tapi zat yang berbeda dengan makhluk, dengan segala yang baharu. Nyan Allah ada zat, tetapi berbeda dengan makhluk. Nah. Kemudian mengisbatkan sifat Allah, menetapkan dan meyakinkan tentang segala sifat Allah. Te sifat Allah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah. Nyan beuteutap beuyakin teuh. Nyan, beuteutap beuyakin. Nyan adalah rukun syahadat. Nyan. Beuteutap beuyakin di bahwasanya Allah itu ada, dan adanya berbeda dengan makhluk, dan Allah itu sedia. Dia yang awal, Allah yang awal, dan Allah yang akhir. Kapan awalnya tidak ada batas, kapan akhirnya tidak ada batas. Nyan. Kemudian Allah itu baqa, kekal. Nyan sampai kapan kekalnya? Abadan, selama-lamanya. Kemudian Allah itu mukhalafatuhu lil hawadis, berbeda dengan segala yang baharu. Nyan tidak akan pernah sama dengan segala yang baharu. Yang mana yang baharu? Setiap ciptaan itu baharu. Semuanya ada itu karena diciptakan oleh Allah. Allah berbeda dengan segala yang baharu. Nyan ku. Nyan beuyakin, beuteutap beuyakin, tidak boleh ada keraguan. Hanjeuet goyang mubacut pih kheun. Mubacut hanjeuet goyang, meusipadé hanjeuet goyang. Teuntang ragu teuh peue na Allah peue hana, nyan musyrik teuh. Peue beutôi Allah kuasa peue hana, nyan musyrik teuh. Nyan ragu teuh mantong musyrik. Sipadé hanjeuet goyang. Meuho kan? Ya, mubacut hanjeuet goyang teuh teuntang zat Allah, teuntang sifeuet Allah lagée nyang ka lheueh geuteuntukan sesuai syariat, nyan mubacut hanjeuet meuleset dari keuyakinan. Bacut mantong ragu teuh, langsung kita ini menjadi musyrik. Makanya di sini sangat perlu pengetahuan. Peureulée that pengetahuan, meunyo hana pengetahuan, hana teupeue nyoe ka lam syirik. Ya, hana teupeue, hana tadhée. Pakon hana tadhée, hana iéleumé, teupeue hana teupeue. Nyan lagée tanyoe ureuëng hana geuturi duroe. Jeuet keu siblah droe dari duroe. Hanjeuet, hana geuturi duroe. Nyan. Ka geubloe. Ya, alheueh geubloe pih hana geuturi, putra nyang geubloe, hana geuteupeue cit. Ka teutap haki hana geuteupeue duroe. Ya, karena hana geuturi duroe. Ya, tanyoe lagée nyan cit. Kan? Tanyoe dalam Islam, hana teupeue kadang. Kai luwa Islam. Kadang teubiet dari luwa hana teupeue, naudzubillah. Pakon hana teupeue ku? Ha, karena hana turi dah pintoe tamong, dah pintoe teubiet. Ada duit-duit tamong keudroe di na. Kan? Karena pengetahuan hana. Jadi jalan keluar pengetahuan, ya. Ya, makajih nunggu bèk hana peue taharap. Nyan kemenangan dalam akhirat, kemenangan dunia dan akhirat meunyoe hana ileumèe pengetahuan. Nyan bèk taharap syurga tinggi meunyoe tan amai pane geubi. Nyan lagèe kapai di ateueh bukét kiban tapeulayeue teungku. Nyan kapai di bukét kiban tapeulayeue. Jeuet? Hanjeuet. Nyan, nah. Jadi meunyoe taharap syurga tinggi, hana amai pane geubi. Nyan. Ibarat jih lagèe kapai di ateueh bukét, kiban keuh tapeulayeue. Nyan. Jadi beuna amai, nyan, beuna ileumèe. Syarat meuamai yaitu ilmu. Bèk sampai dilah teungku, bèk sampai dilah. Watèe hana dua goe, keuseuhatan hana dua goe, keuseumpatan hana dua goe, udép nyoe hana dua goe, seuhat hana dua goe teungku. Dan umu nyoe hana dua goe. Tiga. Nyan, nah, tiga. Beuingat teuh. Nyan. Donya penting, akhirat leubeh penting. Donya penting, akhirat leubeh penting. Beuingat teuh. Nyan, wal akhiratu khairum wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan kekal. Meunyoe han taturi Tuhan, ék tapatéh teungku. Akhirat leubeh gèt dan kekal. Soe kheun nyang feureuman Allah dalam Wadduha kan, ya? "Wal akhiratu khairul laka, wal akhiratu khairum wa abqa." Nyan, akhirat itu lebih bagus dan kekal. Soe kheun nyan? Allah kheun. Meunyoe hana yakin keu Allah, tak patéh akhirat leubeh gét dan kekal. Hana patéh, Teungku. Bukti deungon hana patéh, nyan nyang geutanyoe peubuet hana mengarah keupada akhirat. Nyan, hana mengarah keunan. Nyan kan bukti hana patéh, Teungku, dengan sendirinya. Nyan. Ka? Jadi, ilmu syahadat yang pertama syarat, yang kedua fardu, yang keulhèe rukun, yang keulhèe kesempurnaan, yang keupeuet rukun. Yang keupeuet rukun. Rukun yang pertama yaitu mengisbatkan zat Allah. Beuteutap yakin teuh dalam até selama-lamanya tentang bahwa Allah itu ada, zat yang ada. Ya, tapi jangan dibayangkan bagaimana bentuknya, di mana tempatnya, nyan hana peureulèe teupeue tanyoe. Pokoknya itu Allah ada. Ya, dengan yakin, yakin sebenar-benar yakin. Ya, hakul yakin. Ya, bah. Han timoh keyakinan apabila hana ileumèe, Teungku, han timoh. Nyan han peue usaha, Teungku, atra peujeuet-peujeuet nyan han jeuet. Siat lagèe galak teuh. Nyan. Supaya tanyoe beuna ileumèe nyoe untuk menghilangkan kebodohan, nyan, dan untuk menghadirkan keyakinan, Teungku. Nyan. Kon dengan barang nyang tatiru, Teungku. Nyan. Kemudian yang kedua, mengisbatkan sifat Allah. Beuteutap lam até teuh, beuyakin. Nyan taruhannya apa? Nyawa. Nyan zat Allah tetap ada. Nyan apabila ureuëng nyang neuk paksa hana peugah zat Allah nyan hana, taruhan nyawa. Nyan, sifat Allah itu ada dan tetap pasti lagèe sifeuet nyan. Allah kuasa, Allah yang maha atas segala-gala pasti. Nyan, pasti. Ya, nah. Tetap satu. Ahad, ahad, walaupun ka itot lam apui. Nyan. Oh, dah pura-pura, Teungku. Pura-pura nyoe ngat seulamat nyawöng. Leubeh meuhai iman deungon nyawöng, Teungku. Gét icok nyawöng. Maka jih, lhèe boh peukara nyan pura-pura jadeh, nyoe biet-biet pih sangat pasti. Nyan. Peunikah aneuk, pura-pura, idong nikah. Saksi cara. Nyang keudua, ceumeucre lagèe nyan cit, tacre peurumoh pura-pura beuh. Nyang kucre droe keu rhot. Apalagi beutôi-beutôi, Islam lagèe nyan cit pura-pura beuh. Nyan, supaya hai Teungku, meuhana pura-pura ka maté lôn. Gét maté daripada jeuet keu kafé nyan ban lam Islam Teungku. Nyan dum meuhai iman. Tapi uroe nyoe tanyoe iman nyang meuhai nyan zakah hana yum Teungku. Lagèe ureueng bangai, lagèe rimueng hana jiteupeue droe teuga. Nyan dum nan iman, tapi tanyoe mantong hana plus bak droe. Hana yum. Karena hana teupeue. Ha, lalè. Ha, lalè lagèe haba bunoe kan? Ha. Karena terbatas pengetahuan memang hana jalan keluar. Ha? Dan yang ketiga, mengisbatkan af'alullah. Beuteutap lam até teuh dengan yakin, sebenar-benar yakin bahwa segala yang terjadi ini adalah atas peran Allah Subhanahu wa Taala, atas perbuatan Allah. Ya, nah, segala nyang geubi, segala nyang terjadi, nyang deuh takalon, hana deuh takalon, nyan, baik di dunia maupun di akhirat, dahulu, sekarang, dan selagi yang akan datang, semuanya tidak akan terjadi kecuali dengan af'alullah, dengan perbuatan Allah. Nyan, mandum nyan adalah nyan Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Kuasa. Sidom pih saboh sidom han bergerak kecuali Allah gerakkan. Nyan. Nyan. Kemudian yang keempat, mengisbatkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti kita tetapkan dan kita pastikan dan kita tanamkan di dalam hati dengan hati yang tetap bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah benar sebagai hamba dan rasulnya, abduhu wa rasuluh. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu abduhu, Hamba Engkau, wa rasuluh, dan rasul Engkau. Hana berlebihan. Nyan, dalam kalimah syahadat meumada, hamba-Mu yang menyempurnakan ibadah kepada-Mu dan rasul-Mu. Abduhu, abduhu wa rasuluh. Hana tatamah kalimah syahadat nyan kalimah-kalimah nyang laén. Ya, hana berlebihan, ya. Nyan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ataupun Muhammadar Rasulullah. Nah. Beuyakin di bahwasanya selama-lamanya sampai maté, Teungku beuyakin bahwasanya Nabi Muhammad nyan adalah bersifat dengan sifat manusia. Sama Allah jadikan Nabi Muhammad sama dengan Allah jadikan manusia yang lain, dengan bahan yang sama, dan ada darah, dan ada tulang, ada daging, kemudian ada kulit, ada rupa, kemudian perlu kepada nafsu, perlu makan, perlu minum, nyan, dan butuh kepada nyan istirahat, nyan, dan lain sebagainya, sama seperti perangai manusia biasa. Dan Nabi itu adalah benar adanya Rasulullah, hamba Allah dan Rasulnya, dan Nabi bersifat dengan sifat siddiq, benar. Benarnya Nabi selama-lama, mustahil pada Nabi itu dusta. Nyan bék na teumong ragu teupeue beutôi Nabi nyan peue hana, nyan musyrik. Nyan beupasti, beuteutap. Ya. Kemudian Nabi bersifat amanah. Nyan dapat dipercaya. Nyan, dan mustahil Nabi itu khianat. Ya, nah. Kemudian Nabi itu bersifat tabligh, menyampaikan. Apa yang dia sampaikan semuanya adalah titah Allah, perintah Allah. Dan hana geupeuleubeh, hana geupeukureueng. Lagée geuyue lé Allah meunan geusampaikan kepada umat. Nyan beuyakin teuh. Tidak boleh ada keraguan. Dan Nabi itu bersifat nyan cerdik, yaitu pandai. Nabi nyan kon ureuëng nyang bangai, bersifat siddiq, pandai. Nyan mustahil Nabi itu dungu, bodoh. Mustahil. Ya, nah. Manusia yang paling cerdik yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling sempurna sebagai hamba yang memperhambakan diri kepada Allah yang paling sempurna perhambaan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga geutanyoe umat jinoe geuyue gambarkan ibadah tanyoe lagée nyang ka lheueh geugambai Nabi, geucontohkan lé Nabi. Nyan gambaran. Gambaran ibadah Nabi nyang mesti taikot, nyan lagée nyang ka geupeubuet Nabi. Usaha bacut-bacut, Teungku. Nah, mesti tasesuaikan keunan, tapeutamong droe keunan. Nah, beurukon puasa mesti lagée nyan cit. Nah, puasa ka abéh sibuleuen. Hana paih cit lom, gohlom sama lagée Nabi peubuet. Nah, beuna na murot teuk. Nah, gohlom sama cit, beuna Senin, beuna Hameh, pokok jih beuna cita-cita dikeunan. Dan beuna tacuba-cuba, tiga ke meunan. Dan beuna tausaha. Ya. Dan geutanyoe pun wajéb geutuntut sifeuet lagée nyan. Sifeuet Nabi nyang keumpat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq benar, mustahil dusta. Geutanyoe juga geutuntut beutamsifeuet lagée nyan. Tanyoe beubeutôi, bék na bak tanyoe keudustaan. Meunyoe peuet boh sifeuet nyan, sifat fitrah nyan, Teungku, na bak tanyoe, nyan sama tanyoe ngon sifeuet bak Nabi. Nyan ka sempurna manusia. Nyan sifat fitrah. Siddiq, benar, mustahil dusta. Tanyoe pun tausaha droe beubeutôi. Nyan, dan tausaha taböh keudustaan. Nah, amanah, menyampaikan, dapat dipercaya, mustahil khianat. Tanyoe pun geuyue meusifeuet lagée nyan. Beuna sifeuet amanah tanyoe beujeuet dipercaya, bék sampai tanyoe khianat. Kemudian tabligh, menyampaikan barang-barang yang benar. Nyan, bék tasom. Nyan, dan bék tasembunyikan barang-barang yang benar, lalu tasampaikan barang-barang yang salah. Balek-balek keudroe tanyoe. Nyan, kan? Tanyoe nyang galak ateueh barang nyang salah, Teungku. Tapeugah kabar nyoe, tapeugah kabar jih keudroe, kan? Nyan, tayue-yue ureuëng, taibadah, tajak seumayang jamaah, nyoe cit. Hana, kan? Kemudian beucarông, Teungku. Ureuëng Islam nyoe carông, ureuëng Islam peka. Orang Islam itu peka, pandai sebenarnya. Ureuëng Islam sebenarnya carông, cerdik. Halôh that pikeran ureuëng Islam, cerdik that. Nyang hai nyang peugét manusia, Allah nyang peugét. Pane geujak bi leubeh laén kepada hamba geuh. Na jih taeu leubeh ureuëng nyoe, leubeh hayeue tanyoe Teungku. Ureuëng Islam, bék tapeugah kafé leubeh hayeue. Nyan, geutanyoe hamba geuh, jih hamba cit. Nyan, geutanyoe leubeh geutanyoe ribuan derajat daripada ureuëng kafé, karena mukmin. Nyan, han mungken ureuëng Islam nyoe bangai-bangai. Nyan, pandai ureuëng Islam cerdik, pandai. Nah. Jadi, apabila diminta ileumèe Teungku. Nah, meunyoe diminta ileumèe, ka lheueh peugah, manusia nyoe adalah di bumoe nyoe khalifah. Nah, keupeue neujak ciptakan Adam lom? Kamoe ka na pat keu malaikat kan? Nah, tanyoe adalah nyoe sebagai khalifah. Nah, yang meneruskan, yang mempertahankan bumi Teungku. Yang mempertahankan Islam. Nah, peujuang uroe nyoe maka jih, pahala ibadah tanyoe jinoe, rayeuk that pahala Teungku sama ngon pahala ibadah Nabi Teungku. Nah, karena jinoe Islam bak jaroe tanyoe Teungku nyang peujuang uroe nyoe tanyoe. Ya, Nabi geupeujuang untuk mendapatkan kemerdekaan. Islam ka teudong, ya, geujok bak jaroe tanyoe, uroe nyoe untuk tajaga bék sampai Islam nyoe gadôh dan reuloh. Ya, nah. Jadi sehingga rayeuk that Teungku pahala tanyoe. Ya, le that. Nyan Teungku. Kemudian bacut teuk. Adapun yang membatalkan syahadat, nyoe bateue syahadat Teungku. Nyan yang pertama, menduakan Allah. Nyan syirik, menduakan Allah. Nyan nyang musyrik total. Nyan tapeudua Tuhan. Nyan ataupun ragu lam até teuh. Nyan ataupun geutanyoe hana syirik bak secara syirik besar, ada syirik kecil. Nyan syirik kecil. Nyan beutôi, nyan syirik-syirik kecil Teungku. Geutanyoe mantong lam Islam, tapi keu Iblih tapatéh cit, keu jin tapatéh cit. Nyan syirik khafi. Nyan syirik kecil. Nyan syirik ubeut Teungku. Tapi meunyoe taputuskan bahwa saji nyan, nauzubillah, meunyoe syirik rayeuk, tapeudua Tuhan, nyan nyoe ka syirik nyang teubiet daripada Islam. Jeuet keu kafé Teungku. Nyoe bunoe syirik-syirik ubeut. Lagée taibadah, tanyoe taibadah kon karena Allah. Nah, nyan syirik-syirik ubeut nyan Teungku. Nah. Nyang bungong-bungong, peue kheun? Bungong-bungong murtad. Ya, bungong-bungong munafék. Dari munafék, dari bungong-bungong sehingga jeuet munafék. Dari munafék nyan sehingga jeuet keu syirik. Awal-awalnya, nyan, peue kheun? Munafék. Ha, awal-awalnya. Kemudian jeuet keu syirik treb-treb. Ya, nah. Kemudian yang kedua, ragu hatinya akan Allah, ragu deungon Allah. Peue beutôi Allah nyan na. Ataupun ragu deungon keuteuntuan, peue beutôi akhirat nyan na. Peue beutôi kubu nyan na. Peue beutôi lam kubu na keuhidupan, peue hana. Nyan ka ragu teuh. Nyan bateue syahadat. Nyan, nah. Peue beutôi lam kubu nyan na alam, na dua boh alam. Peue beutôi kubu nyan hufran niran ataupun raudhah jannah. Nyan, mungken ragu teuh. Peue beutôi lam kubu nyan na malaikat tukang peuriksa, dan na keuseunangan lam kubu, dan na keupahitan, ragu teuh nyan. Nyan musyrik. Nah, makajih bék sagai-sagai troh pikeran keunan Teungku. Nyang hana iéleumé ditroh Teungku. Ha, bak taduek hana peue pike keu, pike nyang kon-kon pike keudroe. Tapi meunyo na iéleumé deuh, tidak boleh itu. Hanjeuet pike keunan takheun keudroe teuh. Beutôi. Ha, lam kubu nyan beutôi. Al-qabru haq, an-naru haq, al-jannah haq, syafaah Nabi haq, lam kubu na seuuet haq, beutôi. Nyan, mandum-mandum nyan beutôi. Nyan, eh. Dan yang kedua, ragu hatinya akan Allah, ataupun ragu hatinya akan segala ketentuan Allah. Nyan bateue syahadat. Nyan arti bateue, Syahadat tanyoe Teungku ka payah tameusyahadat laén ka bateuen. Nah, ka payah tameusyahadat laén. Walaupun tanyoe gohlom tateubiet Islam, tapi syahadat nyan ka bateue kira. Nyan, payah tasyahadat keumbali. Nyan, maka jih peugah payah peurbaharu syahadat. Nyan, meunyoe lagée nyan peukateun, payah peurbaharu syahadat. Nah. Dan yang ketiga, menyangkal dirinya daripada dijadikan Allah. Han tapatéh geutanyoe nyoe geupeujeuet Tuhan. Ataupun han tapatéh keuhidupan nyoe geupeudeb Tuhan. Raseuki nyang geubi, nyang tameuteumé geubri lé Tuhan, han tapatéh. Nyan tapeu ragu teuh. Nyan, menyangkal dirinya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ini adalah membatalkan syahadat. Ataupun hana teurimong, droe geutanyoe geupeugah lé Tuhan hana teurimong. Nyan ataupun ragu teuh, ataupun hana tapatéh sama sekali. Nyan tentang dirinya itu yang dijadikan oleh Allah, kehidupannya Allah jadikan. Dari kecil sampai besar Allah besarkan. Kemudian dari lemah Allah sampai kuat Allah kuatkan. Dari bodoh sampai pandai Allah pandaikan. Hana patéh nyan ragu. Tapike atra droe usaha mandum. Pane rayeuk keu wak kupajoh bu, peue han jarang ku keu ka kumeurunoe, peue han teuga ku keu ka lé latihan. Nyan hana patéh Teungku. Ragu teuh. Nyan hana teurimong bahwa segala ketentuan yang terjadi pada droe nyoe adalah nyan af'alullah, hana patéh. Nyan bateue syahadat. Dan yang keempat, tiada mengisbatkan zat Allah. Nyan arti tiada mengisbatkan, tiada menentukan, tiada meyakinkan tentang adanya zat Allah Subhanahu wa Taala. Ragu teuh. Nyan, ini akan membatalkan syahadat. Demikianlah yang membatalkan syahadat.